Tere tulemast tagasi Koidula podcasti episoodi number 2. Mina olen Liisa. Ja tere, mina olen Elis ja täna on meiega tulnud siia seoses 10. oktoobril toimunud vaimse tervise päevaga üks korraldajatest. Ja Emma, räägi siis meile enda kohta natukene. No tere, mina olen Emma, ma olen siis üks korraldajatest, kes korraldas seda vaimse tervise päeva seoses oma uurimustööga. Okei, aga miks te siis just valisite selle teema, et miks vaimse tervise päev? Vaimne tervis on praegusel ajal nii aktuaalne teema. No, minu poolt oli see niimoodi, et ma nagu tahtsin, et Koidulas, kuna oktoober on vaimse tervise kuu, et ka Koidulas oleks vähemalt üks päev siis sellel teemal. Et selle kooli noored saaksid rohkem teada mingites loengutes osaleda. Ja siis me tegimegi mingeid loenguid ja pühendasime ühe päeva selleks. See on tegelikult jumalast heast. Eelmine aasta meil oli ju vaimse tervise nädal, aga meil on kõik need teemaga nagu päevad või nädalad meil ongi ju õpilaste korraldatud. Seega see on nagu väga tore, et keegi pidas seda nagu piisavalt oluliseks, et ikkagi nagu see aasta ka seda teha, sest et muidu see jääks lihtsalt tegemata. Kuna meil ei lubatud see aasta nädalat teha, siis me tegimegi lihtsalt ühe päeva, kus oli terve päev oli loenguid täis siis. Miks teil ei lubatud nädalat teha? Ma isegi ei tea. No see ongi selle tundidest nii palju ära, sest loengud olid tundide ajal ja et õpetajad ei lasknud ära. No. Ja tegelikult arusaadav muidugi. Aga no tuleme selle vaimse tervise päeva juurde nagu lähemalt tagasi, siis et kuidas teie arust endal see korraldamine läks või kuidas see päev sujus teie arust? No päev läks väga kiirelt, jooksime väga palju ringi, kogu aeg oli, no meil on oma siis grupp, siis kogu aeg me andsime telefoninumbrid, et kui on väga vaja siis helistada, kogu aeg tundidest ära jooksmine, et midagi on jälle vaja teha, külalistele mingi kink tuua, külalised viia, kus nad peavad olema, neid aidata. Kogu aeg oli ringi jooksmine väga palju. Aga kas teil siis oli nagu omavahel kuidagi töö ära ka jaotatud, et kuidas te teete või kes teeb mida või lihtsalt läks niimoodi, kes juhtus? No pigem, kellel oli siuke tund, kus saab nagu natukeseks ajaks ära minna, et grupis kogu aeg rääkisime, et kuidas nagu kas keegi saab, keegi kirjutas, et umbes hüüumärkidega, et kas keegi saab palun minna, et väga nagu ei olnud seda niimoodi jaotatud, et me polnud ennem arutanud, et kes kus tunnis saab ära minna, aga ilmselt seda saab arendada veel, et meil oleks järgmised korrad teistmoodi. Mul tekkis see küsimus, et kui palju nagu eeltööd läheb sellise nagu päeva korraldamise alla, sest et te ju peate need inimesed sinna õigeks ajaks kutsuma ja õpetajatega rääkima ja siuksed asjad. No kõigepealt me küsisime õpetajatelt, et kes laseksid mis tunnid ära, keegi, kes ei lase, nagu mõned õpetajad ei olnud nõus oma tundidest ära laskma õpilasi, sest ilmselt neil oli mingi töö või mingi tähtis asi ja siis pidime otsima sponsoreid, et meil oleks kinkida külalistele midagi pärast ja rahaliselt sponsoreid oli vaja, et loengutele maksta ja siis pidime endale need loengu korraldajad saama ja kes teeb meile loengud ja kes oleks nõus tulema. Aga ma tulen nende sponsorite juurde korra, et palju te lõpuks saite neid sponsorid kokku või oli neid nagu keeruline otsida? No pigem oli keeruline, no kui mina kirjutasin nagu väga paljudele nendele mingitele firmadele, ma otsisin nagu kõik läbi ja kirjutasin kõigile, isegi nendele, kellel võib-olla ei oleks siukest sponsorit vaja, et nagu mõttetu toode selles mõttes, aga et midagigi siis vähemalt ja väga paljud, kes siis ei vastanud või siis vastasidki, et meie ei tegele siukese asjaga, et mingi kooli toetada, et nad ei olnud nagu nõus, kuigi ütlesid, et nende jaoks on ka vaimne tervis väga oluline teema, aga öeldi, et me ei saa aidata teid sellega. Ongi ilmselt mingid sellised firmad, nagu, et nad tahaksid ennast heast küljest reklaamida selle vaimse tervise teemaga, aga samal ajal nagu raha tagasi ka saada. Kõigest ju väike kool, nagu oleks siis mingi suur Instagram või midagi, aga... No ikkagi peab enda kasu sees olema kõikidel asjadel. Mitu teil neid sponsoreid lõpuks jäi? Paar tükki oli. Mingi Vali oli seal ja Tamrex oli ja... Täitsa nagu firmad ju. Sponsorid, kes me saime, oli nagu läbi tutvuste kuidagi. Mina sain läbi tutvuste paar, siis Ella sai läbi tutvuste, kuna meie Ellaga tegelesimegi sponsoritega.
ja see on tore selles mõttes, kui on kedagi võt, kes töötab kusagil firmas või midagi ja saab nagu läbi tutvusta nagu uurida siukseid asju. Aga siin paar nädalat tagasi on sotsiaalmeedias olnud väga kuum teema siuke uudis seoses Laura Valguga, mille pealkiri on siis, et tupemassaaži terapeut Laura Valk käis koolis lastele loengut pidamas. Et kuidas sina kommenteerid sellele nagu teemale, sellele nagu uudisele, mis välja toodi nagu teie ürituse kohta? No see pealkiri on nagu väga vale, et seal ongi toodud tema üks amet, kuigi see ei ole üldse seotud sellega, miks me ta siia kutsusime. Inimesed nagu kommenteerisid ka sinna alla, et tahad nagu kurjalt, et miks kool laseb siukest inimest nagu kutsuda. Aga ta ju ei tulnud rääkima sellisel teemal, vaid ta tuli ka oma enda vaimse tervisel rääkima. Ja ma ise ka lugesin neid kommentaare, et seal oli päris huvitavaid asju, et nagu tegelikult seda uudist sai lugeda tervikpikluses siis, kui sul on nagu ostetud see pakett sinna Eesti Ekspressi. Et kas teiega nagu räägite ka sellel teemal midagi või? Me käisime direktori kabinetis sellel teemal. Juhenda kirjutas, et tulge selleks kellaajaks direktori kabinetti. Meie siis 5. kamp, kes seda tegi, läksime sinna. Mõtlesime, et me saame väga õiendada või sellest tuleb mingi suur draama meil. Ja siis direktor tuli hoopis koogiga, et niisugused päeva üldse viitsisime korraldada, et ta oli mingi tänulik ja siis ta rääkiski umbes, et tegelikult pole üldse hullu, et kool andis ka enda nagu tagasiside sellest ja küll see teema mingi vaibub, et seda ilmselt ei tooda nii palju enam välja, et vaheaeg tuli ka suht kohe peale, et see teema unustatakse ära lihtsalt. See tegelikult oligi suht siuke, et see korraks käis läbi just nagu sellepärast, et seal oli selline pealkiri, aga tegelikult see oli lihtsalt siuke clickbait, et lugejaid rohkem meelitada, sest et no tegelikult see ei olnud ju see, mis nagu toimus, nii et... No isegi minu ema kirjutas mulle, et mis teil seal koolis toimub, et miks siuke pealkiri, siis ma rääkisin ka talle ära, vaata, et see ei olnud siuke asi. Mu emps oli ka nagu teadis, et mina korraldan, siis ta oli mingi, issand, kas teil mingi suur jama sellest ei tulnud, ja siis ma ütlesin, et pigem ei tulnud, nagu ikka küsiti nagu klassikaaslased küsiti, mingi, see on ema ju sinu korraldatud, mingi, see on suur jama või, aga nagu muidu ei olnud midagi niisugust hullu. No igatahes juhtkond andis teile pigem positiivset tagasisidet, et korraldasite. Me ei saanud õnneks. Te ei saagi ise kontrollida seda, mis nagu kirjutatakse. See oleks sama hea, kui vaata meil käis eelmine aasta ju Märt Avandi käis rääkimas oma mingi sõltuvusest värki. Mingi pealkiri pandud, et Märt Avandi käib koolis narkootikume reklaamimas, kuigi see ei olnud üldse see, mida ta tegi. Eesti Ekspressi selle uudise all oli ka kommentaaridesse kirjutatud juba, et eelmine aasta käidi rääkimas ju sellest staarnarkomaanist, et kellelegi oli seal kõrvu jäänud hoopis midagi sellist, et enesetapp ei ole lahendus, et kui on juba enesetapu mõtted, siis pigem teed narkootikume, mitte ära tapa ennast ära. Aga see ei ole, see on mingi, võis olla mingi üks lause, mis ta ütles, et rohkem selle tooniga, et nagu enesetapp ei ole nagu lahendus, vaata, aga sest võetakse kontekstist välja ja siis keeratakse mingit täielikku jama. Ei, aga sellega on jälle see, vaata, et nagu see inimene, kes seda kommenteeris, on hoopiski kusagilt väljaspoolt seda kooli või ta isegi ei tea, millest ta siin rääkib. Kohal, nagu. Ja ta ei tea, mida ta rääkis selle kohta, et põhimõtteliselt inimesed teevad arvamused, kuidas nemad seda kuulevad või kuidas nemad seda enda jaoks tõlgendavad, et mida nemad tahavad kuulda sellest. Ja tegelikult see Märt Avandi see loeng oli, me käisime seal ja see oli tegelikult nagu väga hea asi, mida kuulda, et see oli tegelikult väga nagu inspireeriv, et ja võivadki nagu väga halvad ajad olla, aga nagu inimene tuleb ikka välja sellest. Ja ega ta rääkis seda nagu väga nagu motiveeritult ka, et ta on ise enda üle ka nagu uhke, et ta nagu sai sihukese asjaga hakkama, et ma kuulsin ka nagu väga palju nagu head tagasisidet sellelt loengult. See ei olnud üldse mingi, et käidi, et tehke pigem narkootikume. Ja. Aga nüüd vaimse tervise päeva juurde tagasi, et kas on midagi, mida te oleksite nagu enda arust saanud ka paremini teha või nagu teate, mida järgmine kord nagu parandada, siis et vigadest õppimine? No ilmselt ongi see, et päeva nagu enda jaoks rohkem korraldada, et kes läheb kuhu, et kes saab rääkida oma tunniplaanid läbi, kuna me oleme erinevates klassides. Et me nagu räägiks omavahel läbi, et kes saab mingist tunnist ära minna, et mingile loengupidajale siis nagu vastu minna uksele ja ta saata õigesse kohta ja teda nii-öelda kohvitada, sest me ennem käisime kohvitamas temaga ja rääkisime niisama nendega ja nagu tutvustasime neile oma kooli ka, et nad said tutvuda meie kooliga, et nad ei tulnud lihtsalt loengut pidama, kohe alustama, kohe minema. Igatahes, nagu ma ütlesin, vigadest õpime, siis järgmine kord teab paremini teha, siis lihtsalt. On teil mingid spetsiifilisem, äkki mingi näpunäited, et kui keegi tahab järgmine aasta ise teha oma praktilise tööna seda, et mida näiteks kindlasti peaks silmas pidama? Kindlasti, et nagu ise proovige ka nendel kohal olla,
nendel loengutel, et te teate, mis toimub seal loengul. Nagu, kuna me ei saanud paljudel loengutel ise olla korraldajad, siis selle Lauraga me nagu ei teadnudki, mis seal tegelikult toimus. Et mida see Laura rääkis otseselt, sest meid ei olnud seal loengul ennast kohal kedagi, kuna me ei saanud tundidest ära. Igatahes tahad siis põhimõtteliselt teistele nagu öelda näpurit edasi, et korraldage nagu ise endale ka, mitte lihtsalt ärge korraldage niisama, vaid nagu, et te saaksid ise ka. Kindlasti seda ja võtke osa sellest. Okay. Aga siin oleme kuulnud, et on veel tulemas paar tervisepäeva siis, et kui teil nagu nädalana ei lubatud teha, siis te jagasite selle aasta peale siis nagu päevade kaupa ära. Yeah. Et kas olete juba nagu mõelnud, keda te nagu kutsute, nagu mis te teete, kas tulevad samad esinejad või on midagi nagu uut ka? Meil on 2 päeva siis ilmselt tulevad veel ja teemad on nagu välja valitud, aga me ei ole veel jõudnud arutada seda, et mis me täpselt teeme. Et kui näiteks üks on see füüsilise nagu tervisepäev, siis ilmselt pigem ka tegevusi, me ei tea, millal see tuleb, kui tuleb mingid õuetegevused äkki siis vahetundidel, kui tundidest ei lasta enam nii väga ära. Et siis, ja vahetunnis kindlasti koridorides mingid tegevused, kas siis aulas teha mingid füüsilised asjad. Oota, kas ma siis saan nagu õigesti aru, et nüüd oli vaimse tervise päev, nüüd siis tuleb veel üks füüsilise tervise päev ja siis kas see nagu 3, et kui te teete veel 2, et kas see on ka siis vaimse tervise või on see nagu füüsilise tervise poolne rohkem? No üldse kogu see on nagu mentaalne tervis, et kõik need võimalikud, kuidas need parandavad, et 3 on, kui ma nüüd õigesti mäletan, toitumisest, et siis ongi nagu toitumise kohta. Tegelikult see on jumalast hästi, et on nagu veits nagu eraldi tegelikult toodud, sest et kui on järjest nagu mingi 5 päeva, siis sa käid ja kuulad lihtsalt neid, siis võib-olla ei keskendu nii palju. Tüdineb ära võib-olla mingi aja jooksul. See on minu arust päris positiivne, et te nagu teete selle nagu aasta peale kokku ja nagu igal päeval nagu te keskendute nagu rohkem mingi spetsiifilisele teemale, millele rohkem saab inimene nagu infot rohkem vastu võtta, et kui nüüd oli vaimse tervise päev, siis ta saab rohkem nagu oma vaimse tervisega tegeleda, kui tuleb füüsiline tervis, siis ta saab rohkem just oma füüsisele keskenduda ja kui tulebki toitumine, siis saab vaadata, et nagu ta võtab seda infot rohkem vastu, protsessib seda võib-olla paremini. Mulle väga meeldib see, et te olete võtnud nagu sellised erinevad nii-öelda teemad, aga nad on ikkagi kõik seotud ja et te tegelete nagu eri teemadega niimoodi. Nagu kõik on nagu tervisega siis seotud, et kõige esimene oligi siis vaimse tervise ja siis on füüsiline tervis ja toitumis nagu tervis, et kõik nad on ju ikkagi sinu tervise kohta. Ega seda on ju üks seda tagasi endale osta ei saa. Aga kuidas te üldse promootisite oma seda päeva, et kes teil tuleb rääkima ja millal see üldse on ja kes kuhu minema peab? Nagu miks õpilased tahaksid sinna tulla, miks neid peaks huvitama? No me panime väga palju infot oli koolimeedia Instagramis, et sinna postitati iga päev, kui oli nädal aega vaimse tervise päevani, siis iga päev tuli üks esineja, kes esineb ja sellel päeval oli palju story'si, kes kus olema peab, et õpilased teaksid, kuhu tulla ja me panime ka kooli peale plakateid, et mingid plakatid olid nagu kusagil nende klasside juures, et õpilased said vaadata ka plakatitelt, et kus nende klass võiks olla. Ja meie juhendaja, meediaõpetaja lasi siis klassidel teha neid postereid, nagu et said teha mingi, kuidas sa ise otsustasid, et teha mingi video, mingi story, mida iganes, kuidas need õpilased siis tulid selle peale, et said teha, kuidas nemad näevad seda vaimse tervise asja, et kuidas nemad tahaksid, et seda promotakse, et olidki mingid slaidid, kuidas iga õpilane tuli, et pandi ülesse. Et igatahes te lasite ka nagu õpilastel oma nagu sõna sekka öelda, et mis on enda jaoks nagu vaimse tervise juures nagu just kõige tähtsam, et mida näiteks postitada kuhugi ülesse või midagi, et ka teistele seda jagada. Jaa. No igatahes sinu arust on siis põhimõtteliselt üritus sai nagu hästi kajastatud ja jõudis nagu info ilusti teistele nagu edasi. No mingid klassid siin nagu olid, et nad ei saa aru, kuhu nad pidid minema, sest läks üles vale postitus, kus oli viga sees. Ja siis õpilased ei saanudki aru, et kus nad siis olema peavad, aga need said parandatud ja ka plakatitel, sest nad olid juba ennem välja prinditud, et ikkagi õpilased näeksid, et kus nad olema peavad. Mingi väljakutse tuli ette ja suutsite õnneks selle nagu ilusti ära parandada, et kõik sai korda. Aga siis, mis teie arust üldine tagasiside oli, et kas oli siis pigem nagu positiivne või negatiivne? No pigem oli positiivne, et kuna nagu õpilastelt kuulis hästi palju, et neile meeldis see, me tegime ka küsitluse, et neid vastuseid pole veel tulnud, aga et ise kuulsin teistelt õpilastelt, et neile väga sobis, et siuke päev üldse korraldati, et nad said uusi teadmisi ja neile meeldisid inimesed, kes loengul olid, nad said aja maha võtta ja nagu
kuulata loenguid, et pigem tuli positiivne info tagasi. Ma ei tea, mulle isiklikult väga meeldis, me käisime oma klassiga seal. Ja Helise Vaikuse töötuba oli meil. Töötuba, jah. Ja see oli väga tore niimoodi hommikupoole kooli tulles, lihtsalt saab natukene aega maha võtta, sest et siis oli juba kuu aega umbes kool käinud, natuke oli siuke kaootiline. Juba hakkas nagu rohkem neid kontrolltöid tulema ja need kursused, matemaatikas sai kursus juba hakkas lõppema ja siis oli nagu tore hommikul tulla. Isiklikult oleksime magama jäänud põhimõtteliselt, sest vara hommik oli. Olin ise ka seal kohal ja 2 korda. Ainult vähe külm oli, muidu oleks jäänud magama. Seal oli külm, seda paljud ütlesid. Jah, muidu oli väga tore siuke rahustav kogemus. Iga nädal võiks selles mõttes, minu meelest. Ja, et korra oli probleeme seal nende mikritega, et ei kuulnud ja kajas, aga see on lihtsalt ruumi akustika, ega see ei olnud nagu teie süü põhimõtteliselt, et see ruum niimoodi ehitatud on ja ega kuhugi ei ole nii palju inimesi korraga panna ka siin koolis väga palju, et saaks ilusti kuulata, aga samas jälle see võimlase kaja andis seda nagu kaussida seda helinat andis rohkem edasi minu arust, et see kajas rohkem ja see jõudis nagu rohkem sinuni. Ja päris huvitav oli ka, kuidas see naine ise rääkis, et kuidas ta üldse jõudis selle nagu kausside juurde, et ta nagu kogemata nagu läks Instasse ja scrollis või Facebooki, ma ei mäleta isegi täpselt, et scrollis, et esimene postitus, mis ta läheb ja sellega ta nagu uurima hakkab, sest kodus polnud midagi teha, aga nagu see on päris nagu huvitav viis, kuidas nagu ise jõuda nagu siukeste asjadena, mis sind huvitavad, et võib-olla sa nagu parem ei kujutagi ette, et siukesed asjad sind huvitavad. Ja, et tal tuli siuke kohe idee ja siis, et ta tegeleb nagu nüüd ka sellega, et ta käib nagu täpselt, et me kutsusime, et ta sai koolis seda asja tööd ja huvi esitada teistele ja pakkus ilmselt mõndadele võib-olla tuli huvi selle asja vastu, et ka endale neid kausse osta ja sellega tegeleda. Aga kuidas siis need esinejad teile tagasisidet andsid või nagu ütlesid ka midagi, et kuidas neile meeldis? Kuna mina käisin 2 esinejat ära saatmas, siis nad ütlesid, et õpilased, et nad käitusid väga hästi ja et neil oli ka tore õpilastele seda informatsiooni edasi anda ja nendega tegeleda, et neile väga meeldis ja et nad olid rahul, et nad said tulla ja tänasid ka nagu, et me kutsusime. Et meie nad üles leidsime ja me kutsusime üldse nad ja nad said ju ise ka kuidagi promo sellega. Ja siis selles mõttes on ju väga hästi, et kui nagu inimesed päriselt tahtsid siia tulla, nagu tulid, mitte mingi suvaliselt, et lähen teen vaata. Ei see on üldse positiivne, et on inimesi olemas, kes tahavad siis üldse nagu aidata ka teisi nagu oma tervisega edendada. Ja et nad on nõus rääkima enda vaimsest tervisest, et teisi sellega aidata. Et siin oli ka ju nagu näiteks, et jagada oma kogemusest, vaata, et siin käis see Silver Kleiman ka, et ta rääkis, et on ju kogemusnõustaja, et ta räägib nagu pigem kogemustest nagu päris elus, mitte see, et mida kusagilt teised rääkinud on või kuulnud on. Nad rääkiski enda kogemusest, kuidas tema sellest depressioonist ja alkoholismist nagu üle sai, et kuidas talle see kõik mõjus, et ta rääkiski nagu täiesti enda kogemusest ja inimesed saavad ju võtta sealt nippe, et seal ise ka toime tulla iseendaga. See oli tegelikult väga selline huvitav kuulata, kuidas tegelikult nii noorel inimesed on nii palju nagu üle elanud ja ta on nagu välja tulnud sellest kõigest ja ise ta on veel nii noor ja nüüd ta on nagu otsustanud, et ta nagu jagab teiste inimestega seda, et neid aidata. Ma pakun, et mingi paarkümmend aastat tagasi, kui tema oli näiteks, ma ei tea, noorem, siis tal ilmselt ei olnud sellist võimalust. Kuulata kedagi, kes on nii avalikult enda nagu probleemist on nõus rääkima. Ja ega tänapäeval võib-olla on see rohkem nagu noorteses võib-olla levinud ka see vaimne tervis just vaata, sest päris palju tekitab kool stressi ja ma ei räägi, et ega kunagi ei tekitanud, on ju. Et nüüd sellist rohkem nagu normaliseeritud, et sa võid päriselt väljendada seda, et sul on midagi halvasti, see ei ole nii stigmatiseeritud. Ja et keegi ei taha sind maha teha sellepärast, vaid tahetakse just aidata sellega, et sul oleks parem ja sul läheks paremini. Et ka tegelikult ju meil endal koolis õpetajad ju tegelikult on päris abivalmid ja ega keegi ei tee sind maha, kui sul päriselt on raske. Et õpetajad ikkagi tulevad enda koolis vastu, et üritavad sind aidata, et sul hinded korras oleks lõpuks ja et kedagi ju meelega välja ei visatas. Ja meil on ju enda koolis psühholoog ka siis nagu, et ja siis õppeedukuse nõustaja on meil koolis siis, et nagu kelle juurde saab alati minna oma murega ja kui ongi raskuseid, siis saab ju iga õpetaja on ka nõus alati aitama. Ega me siin eelmises episoodis nagu rääkisime, käisime ka sellest teemast üle päris palju, et mis siis võib masendust tekitada ja kuidas siis aidata ennast ja rääkisime ka, et koolis on oma psühholoog. Lihtsalt mine kellegi juurde ja räägi, keda sa vähegi rohkem usaldad, et ära jää üksinda nende asjadega.
ja üksinda kindlasti et ei jääks, et alati kedagi ikka leiad, kas siis pere, sõbrad, koolis kedagi, kes on su mingi lemmikõpetaja kas või siis, et kuidagi minna ja rääkida, proovida. Nii et siis kokkuvõtvalt teil endal selle vaimse tervisepäeva korraldamine enda arust läks hästi ikkagi, jah, pigem? Ja no mulle väga meeldis ja ma usun ka teistel nagu meeldis see ja me pärast nagu päeva lõpus rääkisime enda grupis, et kõik said hästi hakkama, et oli nagu tore korraldada seda. Seda on tore kuulda, et nagu korraldajatele ise ka meeldib ja kas te soovitaksite seda näiteks järgmise aasta inimestele, kes teevad uurimustöid? Ma arvan kindlasti, et see päev ikkagi nagu kajastuks, et kuna oktoober on vaimse tervise kuu, et siis kuidagi ikka see oleks nagu koolis ka, et kõik tunneksid ennast turvalisena siin koolis, et see oleks kajastatud teema koolis kindlasti, sest siin on nii palju noori, kellel on selliseid probleeme enda vaimse tervisega. Lõpetuseks siis ütleksin, et kõik palun hoolige oma vaimsest tervisest ja olge tublid. Tahaksin tänada, et sa olid nõus meiega siia rääkima tulema, sest et pikk koolinädal on ikkagi selja taga ja see võtab ikkagi energiat, et tulla ja rääkida. Ma arvan, ma tahaksime ka tänada ka tervet seda punti, et te olite nõus tegema seda tööd ja palun teile kõigile. Aitäh teile, kuulasite ja teiega olid siin täna siis Elis ja Liisa ja Emma. Järgmise korrani!